Appalang loppona makkunraie tania okko puasana monro. Appalang loppona makkunraie tania okko hajina monro. Tania okko sakkana monro. Tania okko sidekkana monro. Kenre monro appalang loppona makkunraie. Engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko darae. Nanre tu nanre tapassadiangi. Apa kata baginda Rasulullah? Pahalanya seorang istri lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Appai? Ustaz, iya ko degaga lakkai? Tiga lakkai na bali bola, passadiang anre. Bunda, tabe di, tabe bunda di, iya tu miangkai lakkainna. Nasaba iya ko lakkainna bali bola elo tapassadiang anre, tania appala taruntu Bunda Besti. Iro Nabitta, Pak, selalu memanggil sayang istrinya. Ya, ko iro Nabi, ya, kata betul ini. Sayang. Ya? Sayang. Sayang. Masya Allah. Ya, ko iro Nabi. Ya. Sayang. Tarik. Tarik. Cek. Saya lihat wajah-wajah perempuan yang hadir ini wajah-wajah penghuni surga semua. Amin. Maccahaya maneng je wita tappata Bunda Besti. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillah walhamdulillah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kepala Desa Taccimpu. Malolo mopa juita kepala desata. Karena ga baineta pade. Siaga ni? Oh, nah. Iya ko engka kepala desa makkoi wangkalinga, iya nappai pembukaanna onnaro makkadaka pasti makanja agamana iya kepala desa. Iya. Nappa mattuni je ita jokka pake baju gamis makkadaka, wah, cocok memang tu mancaji kepala desa ita. Iya ko cauki mancaji kepala desa, tama siki dewan pade, insyaallah. Desa Taccimpo siap untuk memilih kita, amin. Rabbana. Yang kami hormati, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, tokoh majelis taklim. Mudah-mudahan insyaallah tuda-tudatta iwennewe, Pak Ibu e, mancaji tuda-tuda napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ibu-ibu sehat? Oh, Ibu. Aga niatta lo mammaulu? Aga? Sokko. Iya, mapa de namatte ri wewe, daerah kue. Abesi. Aga ni tujuatta lo mammaulu? Aga? Maddeppa tello. Iya jero maddeppa tello, Pak, tabehe pengurus masigi aja mo tapariatiwi. Iya. Nasaba iyaro maddeppa tello itu anak-anak mi. Hah? Jadi aja mo tacciangi ko maddeppa tello kasi nanae aja tacciangi. Anak-anak. Magai? Tomatoa. Makkotoparo, iya ko iya mae-mae we, aja mo tapariatiwi. Iya ko iya mani tu talloi, Pak, iya ko melliwi sira ko pasae, na jinnani ko bolana. Betul. Iya ko sokko mani melliwi silitere ai, na jinnani. Tapi kuliah moro kasi nalallo makkada barakka'na to na ustaz. Oh. Na iya ko lettu maneng je bolana je na de to je nanre. Iya. Je nanre. Na siaga ni je masigi na onroi mammolo iya so iya. Iya mana je iya massaragam ini. Iya. Kere. Iya. Iya. Paling tellu ni masigi iya so na onroi maneng maddeppa. Barakka'na. De, bo de. Kenro karo mammaulu aja ni tappuake kamponna, sementara ka maccarama pade, depa ku massalamualaikum, masya Allah, luppa ni tau maddeppa tello. Bennengngi anak-anak, de mariga. Amma-amma, masya Allah. Naru, nakenna mana. Jadi itu bahayana itu tadi, Bunda de, ko maddeppa telloki, palang-palaki. Nakenna mani kasi lenro nero. Insya Allah. Iya lagi bennengngi de kulari. Namu tello ku naruitto. Masya Allah. Tello pembagian. Iya, jadi hati-hati ko maddeppa telloki Bunda di. Iya, ko engkana taruntu si di pakkuaniro. Pisoni. Melo to je taga. Barakka'na to na tabawa rewa boleh. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na to maitta. Insya Allah, tette 9 kurang 15 menit. To pajana, de, to manrena. Engka ga matu anre? De juga gaga tadi. Oh, engka. Oh, iya. Biasanya ketua panitia. Tattala memang ni bos sara yokko. Ya, puyi makkada kau. Degaga je wita bos sara. Akkada ka laleng atikku napanre muki, gaji matu panitia aja gaji. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Masjid Al Mujahidin Amasangan Tacimpo memperingati Maulid Nabi Muhammad tahun 1400 Hijriah garis miring 2025 Masehi. Meneladani akhlak Rasulullah dalam rumah tangga. Iyane, aja na to liar, aja na to massu, mega melo ibahas khusus akhlak Rasulullah dalam rumah tangganya. De, mo de? Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khusus untuk idi jolo bunda-bunda bestiku iye. Iyaro Siti Aisyah, kenal Siti Aisyah? Oh, besti? Kenal Siti Aisyah? Kenal di mana? Oh. Tahu? Ya, tahu. Engka to pura kutanai makkada ka kenal Firaun, naseng kenal Ustaz makkada kau. Melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun. Masya Allah. Iyaro Siti Aisyah, Bunda, tabe, iya ko naussenni makkada meloni engka Nabitta pole, napassadiani handu'na Nabitta. Napassadiani handu'na Siti Aisyah. Untuk apa ero handu'e, Bunda? Ayo, Bu. Untuk aga ero handu'e? Dio. Untuk lullui pusa'na Nabitta. Tete, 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 tete. Tappa melo susana suro dio. Lullui pusa'na Nabitta. Itanai Siti Aisyah, "Aisyah, magi iyaro mupoji lullui pusa'na Nabitta?" Apa kata Aisyah? "Iyaro pusa'na Nabitta mawangi." Masya Allah. Jadi, iyako lisu pole galungnge, pole kantoroe lakkaitta, Bunda Besti, passadiai handu. Talullu ipu pusa. Pas-pas pusa yawana kale, Pak. Mawangi atau iyana bedana, ini bedana idi sibawa Nabitta e. Makanya Nabi itu basyarun la kal basyar. Manusia, tapi bukan manusia biasa. Mapusaki, iyaro Nabitta mapusa mato. Cuma bedanya, iyaro pusana Nabitta pusata mawale. Iya bedana. Iyaro mammiccuki, Nabitta mammiccu mato, manusia, tapi bukan manusia biasa. Iya. Bahkan keringatnya Nabi, kata Aisyah, kan jatuh sa dipella. Oh iya, ko kapang, tabe, tabe, tabe. Oh, ko ka, iya, iya, tabe. Iya. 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 Oh iya, ko kapang, tabe, tabe, tabe. Pade, tabe, kusalaiki. Iya. Ora sa dikomel kairang. Tabe ngaji, tabe. Makkeda Siti Aisyah, iyaro wettu peddi babuana Siti Aisyah, peddi wettengngi. Iya. Nalai puse'na Nabitta naccurukengngi ko waie ri kacana Siti Aisyah, lalu kemudian nainungi ro waie Siti Aisyah, tappa paja silalona peddi wettanna. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Iya ko peddi wettangngi, Bunda, tacoba-coba mui gare. Tale puse'na bapa'e. Taccurukang yakko iye, nappa tainung itu iye. Insya Allah. Jamba-jambangi. Masya Allah. Inilah bedanya kita dengan Nabi. Iya. Kemudian selanjutnya, iyaro ko meloni naseddini makkeda meloni engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro Siti Aisyah mabbelloni, Masya Allah. Napakanjakini pakeanna, napakeni skincare-na. Contoh, contoh, contoh miro. Intina mabbello Siti Aisyah, setiap melo najempu lakkainna, beliau selalu mengganti pakaiannya. Oh, Ibu. Oh, Besti. Makkomokki garo? Tabe Bunda, tabe Bunda. Be, mengikuti akhlak Rasulullah, meneladani akhlak Rasulullah dalam rumah tangganya. Yang dilakukan Siti Aisyah, ya ko meloni lisu lakkainna, naseddini makkeda micawe ni rewa Nabitta iye, mabbelloni Siti Aisyah. Insya Allah. Iya poje idi de. Iya pato mabbello ya ko meloki lobot. Tapi Bunda, salah satu dosa setiap hari kita lakukan, namun besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang istri, iya pa na mabbello, iya pa na maggaya, iya ko melo illobot. Iya maneng nai. Iya pa na mabbello, iya ko melo ilo paccera. Tabe Bunda, tabe Bunda, hati-hati ki. Dosa yang selalu kita lakukan setiap hari, yang kita pandang remeh, namun besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tabe, tabe, tabe. Magi ji ro ko tabballuangi bapak ya ko bolai magai. Magai. Tuli alemmi ro baju daster napake nasaba kanja je nasengnge baju daster nasaba maka cekke. Doteng macekke nasaba sope-sope ini. Oh, Besti. Makanya laki-laki terkadang tidak betah di rumah itu karena apa? Salah satunya de nangka taggayangi, de gana kuapa, Pak Desa? De gana kuapa? Ya? Oh, engka gai bue monri? Oh, engkai? Oh, pantasan mitau i Pak Desa. Jujur, Pak, kita semua ini laki-laki, Pak. De je tu mitau okko makkunrai, Pak, di? Pak, di? Iya, cuma masekkang mi na idi. Masya Allah. Oh, Besti. Hati-hati ki dengan dosa ini. Iyapa namaggaya yako melo lo bottingnge, iyapa namaggaya yako melo lo paccerena, jangan. Iya. Kenapa laki-laki tidak betah di rumah? Salah satunya karena apa? De' nengka taggayang ko bola. Inilah yang dilakukan oleh keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, iyaro Siti Aisyah yako melo nyangka Nabitta, nakibbuakanni beppa semua bahan-bahan yang ada di rumahnya, napassadia manenni Siti Aisyah, nakibbuakangngi kesukaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napalenna'ni okko mejangnge semua bahan makanan yang ada di rumahnya, pura maneng napassadiang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akko muki garo, Bunda? De'? Oh iya, iya. Oh, Besti. Tabe, appalang lopona makkunraie tania okko sempajanna monro. Tabe, Bunda? Appalang lopona makkunraie tania okko sempajanna monro. Appalang lopona makkunraie tania okko puasana monro. Appalang lopona makkunraie tania okko hajjina monro. Tania okko sakka'na monro. Tania okko sidekkana monro. Kenroi monro appalang lopona makkunraie? Okkoi lakkaitta monro, Bunda. Mapa nangka, Ustaz? Pole kenroi, tangkalinga, Bunda. Iyane, tabarrewae. Satu, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yasena mejangnge. Engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko dare'e. Nanre tu nanre tapassadiangngi. Apa kata baginda Rasulullah? Pahalanya seorang istri lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umroh. Appai? Appai? Masa gammai cedde-cedde appalanna. Oh, Besti. Biasa moki ga? Alhamdulillah. Ustaz, iya ko de' gaga lakkai? Oh, de' gaga lakkai na bali bolai lao passadiang anre. Tabe, Bunda, tabe di, tabe, Bunda, di. Iya tu miangkai lakkainna. Iya. Nasaba iya ko lakkainna bali bolae lo tapassadiang anre, tania appala taruntu, Bunda Besti. Abala. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Wae, Bu. Wae rinung. Iya ko de' gaga kopi, teng. Iya ko de' gaga teng, susu. Aga. Susu apa kau jempat? Kan iya. Iya ko de' gaga kopi, teng. Iya ko de' gaga teng, iya ko de' gaga susu, mi. Iya ko de' gaga Milo, wai. Wai pute, Bunda Besti. Iya, wai galong. Tatongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge. Engkai lakkaitta pole kantoroe, engkai pole okko galungnge, engkai pole ko dare'e. Nainung itu wae tapassadiangngi, apa kata baginda Rasulullah? Itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Appai? Masya Allah. Oh, Besti. Makanya perempuan itu mudah masuk surga. Iya, kenapa? Pahalanya luar biasa dalam rumah tangganya. Iya. Tabe, tabe, Bunda. Yang membuat perempuan mudah masuk surga salah satunya juga adalah, yaitu idi makkunraie tidak bertanggung jawab di dunia, tidak bertanggung jawab juga sampai di akhirat tidak. Makanya perempuan cukup sholat ki, Bunda, namu de' tu massempajang sunnah. Mappuasa naki, Bunda, di bulan Ramadan, namu de' tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, cukup taat kepada suami. Apa yaseng mate bale? La pannannakang. Bangsana maneng nai. Iya na bangsana wedding ceramai lengngi. Jangan, Bunda. Iya. Mate bale, mate bale. Iya, ko mate bale, tabbale-bale situ. Masya Allah. Iya. Jadi, sholat, puasa, berbuat baik terhadap suami. Mudah masuk surga, Bunda. Tapi, he, surganya istri itu ada sama, surganya suami ada sama ibu. Istri. Ibuna atau matuanna? Apa najame? Atinro ko apa? Oh, Besti. Surganya suami, surganya istri ada sama, surganya suami ada sama ibunya. Makanya ya ko nalengngi toi dui indo'na, aja to micai. La sekke. Biasa to jang kamakkunrai nalengngi toi dui tomatoanna micai. Maka sih, ih, La cukka ulu. Surgana tauwe. Begitu juga seorang istri. Taati, muliakan, hormati suamita, Bunda. Kenapa? Surgata. Kalau kita meninggal dunia, suami ridho, insya Allah mulus perjalanan kita masuk ke dalam surganya Allah. Tapi iyako mateki, Bunda, yoloki mate, nakkadami lakkai tau, "Ih, nala deceng mua, Puang, mualani pannannakangnge, Puang." Wih, pacina, Puang, wih. Nala deceng masigi muala pabbiccikangnge, Puang. Oh, Besti. Hargai suami. Suami itu susah masuk surga, tabe, Opa. Oh, matinro, Bapak. Oh, Pak. Susah kita masuk surga, Pak. Mawatang kita masuk surga, Pak, susah. Massempajang ki, Pak, de'na massempajang ibue. Ipalu-palui ki, Pak. Ipalu-palui ki, Bang Haji. Massempajangi, Pak, de', massempajang ibue, de'na massempajang ana'e. Ibalenderki, pada ibalenderki. Jadi suami itu bertanggung jawab di dunia, juga bertanggung jawab di akhirat. Jangankan setelah hari kiamat, okko caliro'na kuburu kita ini suami pas sudah bertanggung jawab untuk keluarga. Makanya wahai istri, hargai itu suami, muliakan itu suami. Aja mugarra-garrai. De' nawedding maloppo sadanna, makkunrai ko sadanna lakkainna, de' nawedding. Dosa loppo. Tabe, Bunda, tabe, mapparengngerang, Bunda. De' nawedding maloppo sadatta ko sadanna bapak, de' nawedding. Wedding mo maloppo ko lakkai ban? De' nawedding. Dosa loppo, Bunda. Ustaz, aga toji nasi matinro-tinro, Ustaz. Namu melo matinro ele, ele, aja to micai, Bunda, aja to micai. Itulah ujianta sebagai istri. Ayo. Apa sih? Aja to micai, aja tagarra-garra kasi bapak e aja. Ponco sungai, jantungai. Na iya tona je makkunrai, makkunrai, Masya Allah. Iya ko takkala mannanna makkunrai, tapi de' gaga okko taccimpo de' gaga. Okkomi tu tanru tedong e. Hah? Oh, tanru tedong e. Oh, tanru tedong. Iya, iya, okko. Okkomi. Sengkang, Sengkang. Iye, bajakang okko sika Sengkang, okko ka Wajo, akkaraka okko Taccimpo. Masya Allah. Masya Allah. Iya, ko takkala manenna je makkunrai padi. Apa? Seddimi rahasiana, Pak, iya ko manenna makkunrai, makkoki. Ah, pokokna, tutu tuli tapa. Aja tewai, aja. Appanna sumuki, Pak, namoto cocok, tatte tattamba, Pak. Jadi makkubani. Iya ko parellu, Pak, loki malli obat tidur. Iya, tinro bawang, Dik. Ai. Iya, wai, ai, pokokna, ai. Iya ko kani, ai, ai, pokona, ai, ai de. Iya. Masya Allah. Makkeda lakkainna, "Mateni lampue, tuo mopi radio e, annanna mopi, ha." Makkunrai itu. Tapi de gaga koe. Iya, okko mi ane. Okko mi Suwali. Okko mi Wajo mega, okko mi Wajo. Tapi iyaro tau okko Wajo, lette lokko Tacimpo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. 10 mani 2 menne. Ipalette si lo uranewe. Opa. Jadi tabe Bunda, Bunda, Bunda Besti. Iyaro tabawa rewe tabe he, akkaritutuki, aja tacarebeangi, tapassadiang anre lakkaita. Selalu ikhlas menyiapkan makanan di atas. Passadiangi anrena Bunda, passadiangi wae rinunna. Melo inanre, melo yang jelas appalanna tona hidi talolongeng. Iya. Tapi iya ko de nanre ko pura tapassadiang, ha, parellu tacurigai Bunda Besti. Iya tojo ridi, Pak, iya ko napassadiangi anre beneta, anrei. Tapassai. Engka tojo curene, jangan misalnya, de napparo. Iya ko napassadiangi ibu e anre ko bolae, namu pekkogi massota, Pak, musti tanrei. Tersinggung. De nakko Besti. Wajar ko de napassadiangi bajanna, nasa aga toje, ikabu aga ko anre toje tu manre je. Makanya tanre, Pak, de. Coba. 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 Ayo, cai. Pada ita ko micai ini, Bapak. Jadi, anak Bunda, siapkan makan dan minumnya Bapak itu adalah pahala besar dalam keluarga kita, dalam rumah tangga kita. Selanjutnya, Opa. Aga salompena Nabitta dalam polana yang bisa kita bawa pulang malam ini? Satu, iyaro Nabitta, Pak, selalu memanggil sayang istrinya. Masya Allah, Opa. Opa. Selalu memanggil sayang istrinya, "Ya Humairah." Masya Allah, wahai wanita yang kemerah-merahan pipinya. Itulah panggilan sayang beliau kepada istrinya. Ya, kuri mengaji ya ketemu itu ibu. Sayang. Ya? Sayang. Sayang. Masya Allah. Ceh, ceh, ceh. Ya, kuri mengaji. Ya. Sayang. Ternyata itu adalah akhlak Rasulullah, Pak. Tabe, Pak, tabe, Pak, tabe, Pak, deh, tabe, Pak, deh. Iya, ko meloki millau tulung ko ibu e, Pak. Kapan ibu-ibu itu kita tidak hargai, beneta, de tahargai, de tasayangi, millau tulung ki bere. Tacoro kare, Pak. Iya, ko tagorai bawang ni beneta. Oi! Aga naseng beneta? Aga? De'ga nakua, Pak? Tetap pergi pada. Oi, aga? Alama jolo, ando apa tuh? Engkau! Kenapa? Karena mereka merasa tidak dihargai, mereka merasa tidak disayangi, merasa tidak dimuliakan, Pak. Wajar ketika dia tidak memuliakan kita. Betul gak sih? Tanggalnya, Pak. Tapi tacoba gare dengan panggilan sayang seperti yang dilakukan oleh baginda Rasulullah. Sayang. Tangkalinga, tangkalinga, Pak. Upakoli, upakoli, Pak. Omam. Tangkalinga, Pak. Talang jolo, anu, yoko tu sayang. Weh, Masya Allah, kalamanganna, Pak, namuaki. Kenapa? Mereka merasa disayangi, Pak, merasa dihargai, merasa dimuliakan. Iya, Pak. Tabe, tabe, Pak. Aja tokkar pada bawa, Pak. Amalkan kita, amalkan dalam rumah tangga kita, Pak. Iya. Ini besti-bestiku ini wajib disayangi, Pak. Wajib hukumnya untuk disayangi, Pak. Wajib. Apa mula kasi moto iya bunda-bundaku, majjama iya pa napaja majjama ko matinro, betul mesti? Angkalinga, Pak. Apa? Angkalinga. Iya tu masih makkunrai, Pak. Apa mulai moto majjamai, iya pa napaja majjama ko matin? Biasa lalo matinro jama mopi. Makanya wajib untuk disayang. Matinro lagi na biasa mau taganggu. Itu kasih, kasih, kasih. Kemana sih? Masya Allah. Makanya wajib disayangi, Puang. Wajib hukumnya laki-laki itu menyayangi istrinya, panggil dengan panggilan pahala dalam rumah tangga kita, Pak. Iya. Tuli sembarang yobbikeng bene. Oi, aga je, oi. Waduh. Oi. Wajar ketika istri kita tidak menghargai kita, Pak. Kenapa? Kita sendiri yang tidak memuliakan dia. Bukan itu yang diajarkan oleh Baginda Rasul. Ini yang ke 10 menit mana? 7 menit mana? Deje ku melo paja makkadaka 7 menit mana? 7 menit mana? Yang kedua, apa? Apa? Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selain dia memanggil sayang istrinya dalam rumah tangganya, Nabi kita itu selalu mandi bersama dengan istrinya. Mana? Apa? Nabi itu selalu mandi bersama dengan istrinya loh. Allogakka, besti allogakka. Daripada iyaro anggotae Mangkasa sibawa Ogi siruntu ko Jakarta mallogai. Makkeda ero Mangkasae, "Ini teman-teman pada kemaeng ngaseng sih?" Makkeda ero Ogie, "Mungkin pada lo mabbolo kali." Biasa ya mau kepeng. Apa? Nabi itu selalu mandi bersama dengan istrinya. Masya Allah. Biasa lagi ini? Biasa gini? Ya, ya, lagi? Hah? Ai, langsung ai. De nampa. Tabe pae, tabe pae, tabe pae. Itu sunnah Rasulullah. Bagaimana cara baginda Rasulullah menjaga keharmonisan dalam rumah tangganya? Ketika beliau mandi, terkadang dia memanggil istrinya bersama mandi di kamar mandi, Pak. Apa? Untuk menjaga keharmonisan dalam rumah tangga. Oh, Besti? Oh, Besti? Iya, ko meloki dio, pudangki jolo bapae. Melo gammai sibawa. Padi? Siapa? Oh, Ustaz, ai. Makecca lima, Ustaz. Maka joko makecca i nalakkai ta je itu. Coba nalakkainna bali bolae. Nalakkai ta je itu. Ini, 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 ini. Opa. Opa. Paling tidak satu kali dalam seumur hidup kita, Pak, satu kali mandi bersama dengan istri, Pak. Iya. Untuk lobe ini magai. Makasih. Lobe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, selanjutnya, salompena Nabitta dalam polana, Nabi kita itu selalu makan minum satu tempat, satu wadah dengan istrinya. Iya. Opa. Opa. Biasa lalo je idi we, nalakki kaca kasi beneta anu purana. We, tania itu kaca baru mulai ya. Biasa kan biasa ki makkoro pade. Opa. Jujur nih. Satu kaca, bahkan Nabi kita itu selalu nasappai ro bekas timunna benena. Iya. Nasappai bekas timunna Siti Aisyah, nappa koro nonroi minung Nabitta. Masya Allah. Ternyata itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Biasa moki, Pak? Pak Haji Kamarudin, biasa moki? Oh, Masya Allah. Iya. Selanjutnya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap beliau ingin meninggalkan rumahnya, terakhir ini, terakhir, terakhir. Setiap baginda Rasulullah ingin meninggalkan rumahnya, dia tidak pernah luput untuk mencium istrinya. Masya Allah. Opa. Opa. Jangan ini, Ibu. Alhamdulillah. Jangan lupa, Pak, mencium istri. Ada lima anggota tubuh istri, Pak, tabe pade. Ada lima anggota tubuhnya istri yang harus kita cium. Yang pertama adalah mencium serre'na. Ubun. Yang kedua, tania lenrong, linro. Yang ketiga, pipi. Yang keempat ini yang tidak biasa kita lakukan, bahkan tidak pernah kita lakukan. Apa itu? Mencium punggung tangan istri. Buraki ga? Tuli dilemmi. Ternyata mencium punggung tangan istri. Yang kelima, mencium telapak tangan istri. Tapi, Pak, saya jelaskan ki. Kata Imam Al-Ghazali, barang siapa seorang suami yang selalu mencium ubun-ubun istrinya, maka istri itu akan senantiasa lemah lembut kepadanya. Masya Allah. Oba. Oba. Istri. Oba. Jadi ako melo naki salai bola, melo naki lo kantoroe, melo naki lo galunge, melo naki lo masigie. Sayang. Ale ulunna, ale ulunna. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang selalu mencium kening, barang siapa suami yang selalu mencium kening istrinya, maka istri itu akan senantiasa ingat kepadanya. Masya Allah. Oba. Tuli marreng-ngerreng ibu e ko idi, Pak. Jadi ko melo naki salai bola to bini, sayang. Kasih gini. Ah, iya, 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 iya. Ini, kasih. Kan akhlak rumah tangga sesuai dengan temanya, Pak. Saya tidak mau lari dari tema, Pak. Sesuai dengan rumah tangga. Iya. Ini yang dilakukan oleh baginda Rasul, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa seorang suami yang selalu mencium pipi istrinya, maka istri itu akan senantiasa sayang kepadanya. Masya Allah. Oba, oba. Kalau mau istri kita sayang kepada kita, sering-seringlah mencium pi. Apa ini? Kasih bunyi, Pak. Apa ini mengaji? Ya, Emma, ya, Emma. Semangat, iya, semangat, kuat, mata, ya. Tapi, Pak, barang siapa seorang suami yang selalu mencium punggung tangan istrinya, maka istri itu akan senantiasa hormat kepadanya. Iya, akan senantiasa hormat, Pak. Jadi, ako pura naki, idi tosi male. Barang siapa seorang suami yang selalu mencium telapak tangan istrinya, maka istri itu akan senantiasa setia melayaninya, baik di dapur maupun di Iya, rahasiana, Pak. Di ubun-ubun, kening, pipi, punggung tangan, dan telapak. Iya. Jadi, kurasa iya nakupalettukeng idi, salompena Nabitta dalam rumah tangganya kepada istrinya, bahwa beliau selalu memanggil sayang istrinya. Panggil dengan panggilan sayang, Pak. Kalau selama ini kita tidak pernah manggil sayang, iya nai, hikmahna maulidta iwennewe, panggil dia dengan panggilan sayang. Iya. Sayang, lagi, oh, Masya Allah. Iya tu kasi makkunrai, Pak, iya ko tobi sayang moi. Namu de gaga doi talengi, betul, Besti? Mapa de gaga mate ko? Hei. Iya tu makkunrai ko sayangi namu de gaga doi yalengi, betul? Tangkalinga, Pak. Namu de gaga dui talengngi. Cocok ni ga? Iya kanja'na Ustaz, nasayangi nangka to duina. Di. Kemudian, siddi pi padi, siddi pi padi, siddi pi, tette serani. Opa, opa, yang utama patabe he, aja ki nangka tassekekang kasi ibu e. Melo gammai taita maggaya, tuli melo ki mita maggaya, melo ki mita cantik, tapi de nangka taongkosokiwi. Uhu. No, no, no. No, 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 no. Melo ki mita cantik baineta, melo ki mita mabelle baineta, tapi sekkeki. Degaga guna-gunana orang sekke, Pak, opa. Opa. Mitaiki gaji? Oh, deto. Degaga guna-gunana orang sekke, Puang, degaga. Bahkan iya tu orang sekke, masolikang iti laie nalena. Tapi, Pak, melo dampak kemana aja, Pak? Sas, pertanggungjawabkan paramu. Oke, pertanggungjawabkan memang, memang nih. Makkeda iya tu urane sekke, masolikang iti laie nalena. Tabe, tangkalingai. Biasa ki lo pengadilan agama, Pak? Biasa ki. Angka perceraian di pengadilan agama banyak terjadi gara-gara apa? Ke. Ke. Apa? Banyak perceraian terjadi di pengadilan agama, Pak, gara-gara urane. Iya ko sekkeki, Puang, sekkeki, tabe he. Istri kita tidak terima, istri kita tidak rida, mengadu di pengadilan agama. Silakan aja. Siaga ellinna iti laie? 50 sebbu iti laie. Angkata ko sekkeki, 10 mi sebbu. Apa? Iya ko sekkeki baineta mengadu di pengadilan agama, membayar 10.000 jatuh talak. Hargana iti 50 sebbu. Masolikang iti laie na idi, Pak. Iya ko sek. Tabe, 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 padi. Padi. Aja kita sekke, Pak. Iya. Makanya. Ini, ini, ini. Kemudian, tabe he. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur itu satu. Gara-gara sekke. Jadi, itu sekke, Pak, we, aja tappa dibole, Pak. Melalui peringatan Maulid malam ini. Tabe he. Iyaro biasae nalebbi bainena, iyapa nalengngi ko makkibbu proposal, pappisaui. Pangka toje turane, Pak, iyapa nalengngi di bainena ko makkibbu proposal bainena. Opa, melo kalo pasae. Aga je melo melli? Melo kalo melli berra, siaga ellinna berra? 10 sebbu, siaga melo melli? 10, 120. Aga si, melo ka melli tempe, siaga ellinna tempe? 10 sebbu. Aga si, melo ka melli kaju, siaga melli kaju? Ala ko, ala, 50 sebbu. Makkebbuani proposal bainena, nappani ala dui, nalessi, desi nagenna. Tau sekke nasennai. Hati-hati, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur itu karena dia apai. Puas niga? Akkuaniro? Oh iya, akkuaniro. Akkada bapak e, akkuaniro. Ayo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tette asirani lewat sesuai dengan perjanjian kita, jam 9 kita berhenti. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan insyaallah melalui maulid kita malam ini, Bunda Besti, iyaro biasa gara-gara lakkainna, ita pappisauni. Di, iyaro biasa de nangka napassadiangngi anre lakkainna melalui peringatan maulid hari ini, iya ko melo nakilo mammaulu, tapassadiangngi jolo anrena. Iya. Tacata iyaro mauli okko. Okko tanru terung tacatai, Bunda, tacatai, tacatai. Kenapa? Insya Allah, setiap kebaikan, tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Iya. Loki mammolu, loki mammolu. Supaya mage tangkalinga sorompena Nabitta, mangkalingaki nasihat-nasihat agama, insyaallah. Apa? Nabi itu selalu mandi bersama dengan istrinya. Masya Allah. Biasa apa ngaji? Biasa ngaji? Ya, ya, apa sih? Hah? Eh? Ai, langsung aja. De nampa. Eh, tabe pae, tabe pae, tabe pae. Itu sunnah Rasulullah. Bagaimana cara baginda Rasulullah menjaga keharmonisan dalam rumah tangganya? Ketika beliau mandi, terkadang dia memanggil istrinya bersama mandi di kamar mandi, Pak. Apa? Untuk menjaga keharmonisan dalam rumah tangga. Oh, Besti? Oh, Besti? Iya, ko meloki dio, pudangki jolo bapak e. Melo gammai sibawa. Padi? Siapa? Oh, iya, Ustaz, ai. Makecca lima, Ustaz. Maka joko makecca, nalakkai ta je itu, eh. Coba nalakkainna bali bolae. Nalakkai ta je itu, eh. Ini, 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 ini. Opa. Opa. Paling tidak satu kali dalam seumur hidup kita, Pak, satu kali mandi bersama dengan istri, Pak. Iya. Untuk lobe ini magai. Makasih. Lobe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, selanjutnya, salompena Nabitta dalam polana, Nabi kita itu selalu makan minum satu tempat, satu wadah dengan istrinya. Iya. Oba. Oba. Biasa lalo je idi, we, nalakki kaca kasi beneta anu purana. We, tania itu kaca baru mulai ya. Biasa kan, biasa ki makkoro pade. Coba. Jujur nih. Satu kaca, bahkan Nabi kita itu selalu nasappai ro bekas timunna benena. Iya. Nasappai bekas timunna Siti Aisyah, nappa koro nonroi minung Nabitta. Masya Allah. Ternyata itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Biasa moki, Pak? Pak Haji Kamarudin, biasa moki? Oh, Masya Allah. Iya. Selanjutnya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap beliau ingin meninggalkan rumahnya, terakhir ini, terakhir, terakhir. Setiap baginda Rasulullah ingin meninggalkan rumahnya, dia tidak pernah luput untuk mencium istrinya. Masya Allah. Opa. Opa. Eh, jangan ini, Ibu, eh. Alhamdulillah. Jangan lupa, Pak, mencium istri. Ada lima anggota tubuh istri, Pak, tabe pade. Ada lima anggota tubuhnya istri yang harus kita cium. Yang pertama adalah mencium serra'na. Ubun. Yang kedua, tania lenrong, linro. Yang ketiga, pipi. Yang keempat ini yang tidak biasa kita lakukan, bahkan tidak pernah kita lakukan. Apa itu? Mencium punggung tangan istri. Pura giga. Tuli dilemmi. Ternyata mencium punggung tangan istri. Yang kelima, mencium telapak tangan istri. Tapi, Pak, saya jelaskan ki. Kata Imam Al-Ghazali, barang siapa seorang suami yang selalu mencium ubun-ubun istrinya, maka istri itu akan senantiasa lemah lembut kepadanya. Masya Allah. Oba. Oba. Istri. Oba. Jadi ako melo naki salai bola, melo naki lo kantoro e, Melo naki lo galungnge, melo naki lo masigie. Sayang. Ale ulunna, ale ulunna. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang selalu mencium kening, barang siapa suami yang selalu mencium kening istrinya, maka istri itu akan senantiasa ingat kepadanya. Masya Allah. Oh, Pak. Tuli mareng-ngareng ibu e ko idi, Pak. Jadi ko melo naki salai bola to bini, sayang. Kasih apa ini? Ah, iya, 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 iya. Ini, kasih apa? Kan akhlak rumah tangga sesuai dengan temanya, Pak. Saya tidak mau lari dari tema, Pak. Sesuai dengan rumah tangga. Iya. Ini yang dilakukan oleh baginda Rasul, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa seorang suami yang selalu mencium pipi istrinya, maka istri itu akan senantiasa sayang kepadanya. Masya Allah. Opa, opa, kalau mau istri kita sayang kepada kita, sering-seringlah mencium pi. Apa ini? Kasih bunyi, Pak. Apa ini mengaji? Ya, Emma, ya, Emma. Semangat, iya, semangat, kuat, mata, ya. Tapi, Pak, barang siapa seorang suami yang selalu mencium punggung tangan istrinya, maka istri itu akan senantiasa hormat kepadanya. Iya, akan senantiasa hormat, Pak. Jadi, aku pura naki, ini tosi male. Barang siapa seorang suami yang selalu mencium telapak tangan istrinya, maka istri itu akan senantiasa setia melayaninya, baik di dapur maupun di Iya rahasiana, Pak. Di ubun-ubun, kening, pipi, punggung tangan, dan telapak. Iya. Jadi, kurasa iya nakupalettukeng idi, salompena Nabitta dalam rumah tangganya kepada istrinya, bahwa beliau selalu memanggil sayang istrinya. Panggil dengan panggilan sayang, Pak. Kalau selama ini kita tidak pernah manggil sayang, iya nai, hikmahna maulita iwannewe, panggil dia dengan panggilan sayang. Iya. Sayang, lagi, oh, Masya Allah. Iya tu kasi makkunrai, Pak, iya ko tobi sayang moi. Namu de gaga doi talengi, betul, Besti? Mapa de gaga mate ko? Hei. Iya tu makkunrai ko sayangi namu de gaga doi yalengi, betul? Tangkalinga, Pak. Namu de gaga doi talengi. Tete ni ka? Iya kanja nasayangi nangka to duina. Di. Kemudian, sidi bi padi, sidi padi, sidi bi, tette serani. Opa, opa, yang utama patabehe, aja kinangka tassekkekang kasi ibue. Melo gammai taita maggaya, tuli melo ki mita maggaya, melo ki mita cantik, tapi de nangka taongkosokiwi. Uhu. No, no, no. No, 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 no. Melo ki mita cantik baineta, melo ki mita mabelle baineta, tapi sekkeki. Degaga guna-gunana orang sekke, Pak, opa. Opa. Mitaiki gaji? Oh, deto. Degaga guna-gunana orang sekke, Puang, degaga. Bahkan iya tu orang sekke, masolikang iti laie nalena. Tapi, Pak, melo dampak kemana aja, Pak? Sas, pertanggungjawabkan padamu. Oke, pertanggungjawabkan memang nih. Makkeda iya tu urane sekke, masolikang iti laie nalena. Tabe, tangkalinga. Biasa ki lo pengadilan agama, Pak? Biasa ki. Angka perceraian di pengadilan agama banyak terjadi gara-gara apa? Ke. Ke. Apa? Banyak perceraian terjadi di pengadilan agama, Pak, gara-gara urane. Iya ko sekkeki, Puang, sekkeki, tabe he. Istri kita tidak terima, istri kita tidak rida, mengadu di pengadilan agama. Silakan aja. Siaga ellinna iti laiye? 50 sebbu iti laiye. Angkata ko sekkeki, 10 mi sebbu. Apa? Iya ko sekkeki baineta mengadu di pengadilan agama, membayar 10.000 jatuh talak. Hargana iti 50 sebbu. Masolikang iti laiye na idi, Pak. Iya ko sek. Tabe, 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 padi. Padi. Aja kita sekke, Pak. Iya. Makanya. Ini, ini, ini. Kemudian, tabe he. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur itu satu. Jadi, itu sekke, Pak, we, aja tapadi boleh, Pak. Melalui peringatan Maulid malam ini. Tabe he. Iyaro biasae nalebbi bainena, iyapa nalengi ko makkibbu proposal, pappisaui. Pangka toje turane, Pak, iyapa nalengi di bainena ko makkibbu proposal bainena. Oh, Pak. Melo kalo pasae. Aga je melo melli? Melo kalo melli berra, siaga ellinna berra? 10 sebbu, siaga melo melli? 10, 120. Aga si? Melo ka melli tempe, siaga ellinna tempe? 10 sebbu. Aga si? Melo ka melli kaju, siaga ellinna kaju? Ala ko, ala, 50 sebbu. Makkebbuani proposal bainena, nappani ala dui, nalessi, desi nagenna. Tau sekke nasennai. Hati-hati, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur itu karena dia appai. Puas niga? Akkuaniro? Oh iya, akkuaniro. Akkada bapak e, akkuaniro. Ayo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tette asirani lewat sesuai dengan perjanjian kita, jam 9 kita berhenti. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan insyaallah melalui maulid kita malam ini, Bunda Besti, iyaro biasa gara-gara lakkainna, tapappisauni. Di, iyaro biasa de nangka napassadiangngi anre lakkainna melalui peringatan maulid hari ini, iya ko melo nakilo mammaulu, tapassadiangngi jolo anrena. Iya. Tacata iyaro mauli okko Tanru Tedong, tacatai, Bunda, tacatai, tacatai. Kenapa? Insya Allah, setiap kebaikan, tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Iya. Loki mammaulu, loki mammaulu, supaya magi tangkalinga salompena Nabitta, mangkalingaki nasihat-nasihat agama, insya Allah. Iya. Mudah-mudahan melalui peringatan Maulid tahun ini, rumah tangga kita senantiasa dalam bimbingan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Aja naku makkutana maka ditambai piga to, Dek. Yang jelas melo nappaja. Melo naki paja. Melo naki manre. Sekarang kamu kerjaan apa saja panitia atau apakah? Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabb, jadikanlah pertemuan kami pada malam ini, majelis kami pada malam ini, majelis yang Engkau rahmati, yang Engkau ridha, ya Allah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Allah ya Rabb, bimbing kami ya Allah, bimbing keluarga kami ya Allah, jadikan keluarga kami keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah ya Rabb. Ya Allah ya Allah, jadikanlah keturunan kami keturunan yang saleh dan salehah ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Allah, Allah. Acara selanjutnya Allah. Adalah Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati. Pade, pade. Ila dalam pemeraja, pade. Untuk menutup acara ini, marilah kita bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillah.